Felly heddiw rydyn ni yn mynd i fod yn gwneud papur wedi ei marblo. Felly yn gyntaf rydych chi angen gwneud yn siŵr bod gennych chi oedolyn hefo chi i helpu. Achos mae'n gallu bod chydig bach yn messy. Felly rydych chi angen olew. Lliwio'r bwyd, so food colouring. Pipets neu llwy. Rydych chi angen tray mawr hefo modfedd o ddŵr. Fforcen. A cardfwrdd neu papur te wedi ei dorri i fewn i siapiau. Felly mae gennai pili pela, siap calon, siap cwmwl, siap deilen a siap blodyn. Ond gewch chi wneud unrhyw siap rydych chi isio. Felly, cam 1, rydych chi angen potiau bach i ddal eich olew. Felly, ydych chi'n rhoi chydig bach o olew ym mhob potyn. 1, 2, 3, a wedyn ychydig bach o'r lliw i mewn. A cymryd eich fforcen a chwisgo, chwisgo, chwisgo i fyny. So glas rwan, ond gewch chi wneud unrhyw liw ydych chi isio. A gwyrdd nesaf. Dyna ni. Chwisgo. Dyna ni. Rwan, ydych chi isio unai defnyddio llwy neu pipet i gymryd ychydig bach o'r lliw i mewn. So glas. Pink neu coch. A gwyrdd. Dyna ni. Felly yn y dŵr, ydych chi'n mynd i gymryd eich pipet neu'ch llwy a gollwn a gwneud patrwm fel ydych chi isio yn y dŵr. So gwyrdd nesa. A pink. Nesaf, dwi'n mynd i rhoi y siapiau i mewn yn y dŵr. Lle siap deilen yn gyntaf. I mewn. Wow, sbïwch ar hynny. Siap cwmwl nesaf. Siap calon.
A dyna ni. Felly mae gennym ni siap pili pala, siap cwmwl, siap deilen, siap calon a siap blodyn. A rydyn ni'n mynd i adael iddyn nhw sychu rwan nes eu bod nhw'n sych. Felly gewch chi wneud unrhyw siapiau ydych chi'n hoffi. Beth am ddangos i ni? Mwynhewch!